pentref Tywysdy, roedd yna ffordd Tywysdy. Ac ar ffordd Tywysdy, roedd yna dŷ Tywysdy. Yn y tŷ Tywysdy, roedd pethau rhyfedd iawn yn digwydd. Roedd rhywun neu rhywbeth yn dychryn y trigolion. Tybed pwy neu beth oedd yn codi ofn ag bobl y tŷ? Pwy wnawn nhw ffonio am help? Tybed pwy ddaw i'w helpu? I ganfod yr atebion i gyd, ewch i'r sinema lleol i wylio ffilm arllwyd fwyaf ganrif, Y Cysgod.